Mae'n ddiddorol yn brysur yn bob man, ond mae'n brysur iawn gyda ni. Criw Radio Beca, ac i ni yma ar faes y sioe yn Gyfyrddin, oherwydd mae'n ddiwrnod rali Sir Gyfyrddin yma. Na griw o ffermwyr ifanc o gwmpas y the yn brysur iawn. A chybod be? Wy'n cael cwmni ffarmwr ifanc, a wy'n cael cwmni doi falle sy'n bach. Ei. Sy'n chydig bach yn hyn falle na'r oedran cystadlu. Wel, mae yna lot o beth ymlaen, Danieli. Tair awr yn ei ddod o fan hyn gyda lot o wahanol bobl. Byddwch chi'n gwybod beth sy'n mlaen yn bob man. Ond yn cadw cwmni fi, mae gyda fi Eirwyn Richard. Siwr wyt ti, Eirwyn? Mae, Elen, diawn. Fi'n o'r rei. Siwr wyt ti, dyn edrych yn smart iawn heddi? Barod i fynd. Barod i stadlu. Oi, ti wedi cael sgrwbad wedyn ni? No. Unwaith y flwyddyn. A dda bod rhaid i gael. Jyst wedi cael wash, Eirwyn? Dyn iawn. Wedi bynnu. Gewn ni sgwrs bach efo ti amdano beth wyt ti'n cystadlu a beth sy'n mlaen gyda ti yn y man. A wy'n cael cwmni, bobl pwysig iawn fan hyn fyd. Mae gyda fi llywydd y Sir John James. Siw di chi'ch mor hydi? Ie. Fi'n cyfeirio at hen ar ifanc. Wel, dwi yn digwydd fod y llywydd, a mae yn rithrol o fraint i fod yn lywydd ar griw o bobl ifanc, mor tarentog a mor brwdbrydedd ynglyn a popeth maen nhw'n neud. Wel, mae gyda ni rhywun sy'n mynd trwy'r broses ffermwyr ifanc nawr, a rhywun sy'n wedi bod trwy'r broses. Felly gawn ni bach o'r hanes gyda chi am gorffennol am beth i stori, fi'n siŵr, John. A rhywun sy'n ddim wedi bod yn aelod o'r YFC, fi'n mynd credu. Siw mai, Sylwyn Thomas? Bore na, siwr i chi. Na, fi a sy'n ddim yn aelod o'r ffermwyr ifanc. Mae rhaid i weid, mae'n cap i'n cael ei godi yn aml iawn i'r mudiad, achos maen nhw wedi gwneud gwaith arithrol yng Nghyfyn Gwlad Cymru. A dim gweinithi ydy hwnna, dwi wedi gwir o flaen John James, ac dwi'n nabod John ers blynyddoedd. Ac os wedyn ni rhywbeth yn erbyn John, falle fyddwn ni'n cael cic yn ymwneud. Ond na, mae'r ffermwyr ifanc fel mudiad, ynddo fe, ochr o'n ochr. Mae yna enwau sy'n fyswyno rhos y corn 37 Llanwyno. Mae yno bir ac Abereiddi, Eglwysŵrw a Freseli. Mae yna enwau wnaim chwerthin, Slebets, Siginston, Nasyrchdan, Pentre Cagal, Plwmp Ffostrasol, Bagill Cloc a Mynydd Nodol. Mae yna enwau sy'n Llanhiraeth, Abercyawg, Pengwern Catraeth, Hendrig Adredd, Hergest, Peniarth, Ystrad Fflir, Brogynin, Sychaf. Mae yna enwau sy'n dwy'n atgo am y golled gynt gaid yno, Cantre Gwylod a Chydweli, Morfa Rhyddlan a Chilmeri. Mae yna enwau gwyd y galon yno maged ein henwogion, Wybrnant, Cefn Brith, Llanuwchllyn, Dolwar Fach a Phant y Celyn.